Aniu tá meach an nod Campála eile a hospantíh. Anseo tá Teannasóir téada an siimplí ach an éfachtach. Bí muid gcónaí gur rudaí a cheangailt nó a ile ar a chéile agus ní féidling riamh dóhan díobh seo bheith agin. Tospan me díobh chun scanearna me an cáinse. Níl bhainach maide beag. Leis an maide beag, thart ar náid sin 10 cm nó mar sin agus pawl ina lár. An sin iomid píosa téada, chur muid sin isteach sa fáil. Chur muid snaim an sin ar a mhór, agus cínta muid de ní thug sé sin amach an sin. Ar an taobh eile, chur muid lúb, agus ní gá go mbeadh an lúb seo rómhór mar sin. Nis, chuirte muid seo shríd mar seo. Téann an maide, isteach, tríd an lúb mar sin, agus ní gá doing an sin ach tarringt ar an taobh sin. Agus ní scaoilthe sé sin a chuirbe. Chun é oscailt ní gá ach é chasa agus a sé oscailte. Cosna cineapa beag a bheith ar chót agat. Agus tá teannasóir téada iontach agat an sin. Agus tá anna chuid úsáidí agin de sin. Tá an rolla codalta seo agin inis, agus is féidir le mar ríist é seo úsáid chun é seo cheangailt le mhála droma. Ríist breanna muid ar ceach nearna muid sin. An maide beag, isteach sa fáil, agus snaim. Cínta de nach deach an rópa amach tríd. Agus ar an taobh eile, chuirte muid lúb. Agus inis is féidling é seo a cheangailt le mhála. Agus chuirte muid é sin ar chúl mhála. Agus a ríist chuirte muid an maide isteach tríd an lúb. Agus ní gá don ach tarringt ar an rubbal. Agus tá sé sin cheangailte go maith le mhála. Chuirte mé ceann eile seo ar an món le cíntiú nachtaíte sé an mhála agam, agus mé ag siúl. An maide isteach, tríd, agus tarring. Agus inis, tá sé sin cheangailte go breá láidir leis an mhála. Nod Campála eile iontach agam díobh an sin.